Ei, see on mul seljapadis oli ja siis ma otsustasin, et ma kasutan seda kuidagi kasulikult ära. See on tegelikult, mul on Pikachu tekikott, mis seal ümber on. Mul on Pikachu padjapüürid ja tekikott. Ja... Ma olen okei. Okay. Mul elus on kõik hästi. Mänguaasta 2020 on olnud väga intensiivne, ma julgeks öelda. Sest väga palju mängimist on olnud, sest kodus olemist ja aega on niivõrd palju rohkem olnud, et ega ma eriti muud ei teegi kodus, kui vahepeal söön ja siis mängin. Tööasju teeb ka kõrvalt, aga see on kaugemal. Et väga, väga palju erinevad mänge on olnud ja olen saanud lõpuks jõudnud nii-öelda järje peale asjadega, mis ma olen tahtnud mängida. Päris terved Steam Library't ei ole läbi teinud, aga päris palju. See mitu mängu mul Steam Library's on saladus, mida ma olen hoidnud ise enda eest ka. Ma vaatan kohe, mis ta mul ütleb. Ainult 674. Võib-olla liiga palju. See on iga kord, kui on mingisugune humble bundle, siis ma võtan kõik mängud sealt ära, panen endale listi ja siis nad kogunevad seal. Umbes pooli mängi ei ole käima pannud ja üks saladus osa on veel see, mitu neist on võib-olla sellised mängud, mille jaoks ma lukustan ukse, sest nad on võib-olla 18 plus anime mängud. Selle aasta kõige parem mäng on hea küsimus, millele mul oleks pidanud vastus valmis olema, kui me seda hakkasime tegema. Ja siis, kui tegelikult kui aus olla, siis minu lemmik ilmselt on see praegune World of Warcrafti Shadowlandsi expansion, mis tuli küll aasta lõpu poole, aga mul isiklikult meeldib, sest see on üks mäng, mida ma olen terve oma sõpruskonnaga hakanud koos mängima. Ja meil on kõik inimesed kuidagi tulnud sinna ja see on igapäevane tegevus, kus me oleme eriti just praegusel ajal, kus kõik on, osad on isegi teistes riikides lõksus põhimõtteliselt, aga me saame vähemalt igapäev kokku, teeme mõned dungeonid midagigi, eks ole koos, et saame mängida. See on väga, minu jaoks on üks parimaid asju selle aasta puhul. Ja miks World of Warcraft siia maani oluline on? See on sellepärast, et see community või mis see eestikeelne sõnane sellel siis on, see kogukond seal ümber on just see kõige tähtsam osa ma leian, sest kui sa üksinda mängid seda mängu, siis sa lähed korra sisse, vaatad oma asjad ära, sa oleneb muidugi, mis inimtüüp sa oled, et kui sulle meeldibki see päevane grind, et sul on pandud teadud asjad, mis sa saad teha, sa teed need ära ja oleneb, kui palju sul mängida on aega kõik nii, aga tegelikult see sõpradega mängimise osa on see kõige tähtsam seal, sest ta on ka niivõrd laia haardeliselt kõigile kätte saatav, sest kõik võib-olla ei taha minna kuhugi Call of Duty Warzone'i mängima koos, eks seal sul on ka ainult, sa saad võib-olla neljakesi mängida või midagi sellist või kahekesi või kolmekesi, aga World of Warcraftis oleneb, kui suur sul sõpruskond on, sa võid seal reide teha mitme kümnekesi, eks. Aga samas, kui sul on ka väike sõpruskond, umbes 5 inimest, see on ideaalne, saad teha rahulikult dungeonid. See, nüüd on tehtud ka niivõrd palju sellist teissugust sisu sinna, et sa ei peagi alati just viiekesi mängima, sa saad ka vähemate inimestega mängida ja teha. Ja see on see tähtis osa, ma leian just see kogukond seal ümber. Mitte nii väga isegi see mäng ise, kuigi nad üritavad ja see lükkati ju edasi ka tegelikult, see pidi alguses varem välja tulema, aga kuna nad said aru, et meil ei ole veel mäng valmis, siis lükkus edasi. Eks see on selline... Osade jaoks on nostalgia ka, sest vaata, kui hästi läks klassik World of Warcraftil, kui nad lasid oma selle algusserverid välja, siis inimesed on elama uuesti neid vanu aegu läbi ja ma leian, et Shadowlands on tegelikult üks hea aeg, kus elada neid vanu aegu natuke ka jällegi koos läbi. Kui ma ei eksi statistikat, siis videomängu tööstusel läks paremini kui kunagi varem see aasta ja osati kindlasti see, et see inimesed on sunnitud kodudes olema, kasutama arvuteid teisteks asjades, kui nad võib-olla varem on kasutanud, eks siis mängimiseks, ma mõtlen, mitte midagi muud. Ja mängimise puhul on World of Warcraft on üks häid mänge, mida alustada, eks? Sest ta ei ole tegelikult väga keeruline mäng, kui sa hakkad seda lihtsalt, lähed esimest korda mängu sisse, saad vajuta paari nuppu ja saad enam vähem aru. Kõik on tehtud ikkagi niivõrd läbi aastate kasutaja sõbralikuks, et sul on üpriski kerge aru saada, mis toimub. Ja see kindlasti aitab, sest ma võin öelda seda, et kõik serverid on olnud terve aasta pinges.
et isegi juba enne kui Shadowlands välja tuli, oli juba tunda, et aha, rohkem inimesi mängib selle pärast, et kogu aeg näed, et keegi võtab sul asju eest mängu maailmas ja ütlesi, noh, kogu aeg oli lääk serverites sees, sest serverid ei saanud enam hakkama, et nad pidid neid kapasiteete kindlasti tõstma. Kui me rääkime siin eri olukorras, siis Animal Crossing New Horizons tuli välja ideaalsel ajal nende jaoks. Sellepärast see oli just siis, kui see esimene suur isolatsiooniperiood kõikel maailmas toimus ja noh, mõned ju räägivadki, et oli vandenõuteooria, kus Nintendo lasigi selle haiguse välja selleks, et Animal Crossingu müüki suurendada. Et see oli kuidagi nii hästi ajastatud, et oligi, sest mul ka tuttava, kelle varem nagu Switchegi ei olnud enam saadagi korralikult ju. Sellepärast, et nii palju mängiti Animal Crossingut ja teine, noh, seal olid need muud mängud ka, mis tulid välja, mida ei olnudki enam saada. Ja ma leian, et see võlu, et see iga päev siin on natukene tegemine ja see sul ei ole tegelikult seda pinget kogu aeg kõike teha, et sa jõuad alati järje peale, et see ka kindlasti paljus kaitab, et ta on peresõbralik mäng ka, et sa saad lastega koos seda mängida, mis ta ei pea peitma kuskil ennast tuppa, panema uks lukku ja kaardinad kinni, eks, et nagu nautida. Et see on, sest paljuski mida mängudega ma leian ikkagi veel tekib seda stigmat, et oh, ta on videomängur ja videomängud ei, noh, avalikult küll ei tunnistaks kunagi üles, et mina videomänge mängin. Aga samas, noh, seda saan küll vähenemas, aga Animal Crossing on just selline mäng, mida ka paljud lapsevanemad saavad teha, et hei, noh, ma mängin lastega seda, mitte ainult ise. Et see on see tore osa, sellest ma leian. Kui me räägime Call of Duty Warzone'ist, siis see on isiklikult, ma pean ütlema, mulle see üks mäng, kus ma arvan kogu aega, et ma olen selles hullem, kui ma tegelikult olen. Sest kui vaadata statistikat, siis ma üllatan ennast, kui hästi mu seal läheb. Aga see on ka üks mäng, mis paljudele ma arvan, sama tunnet tekitab tegelikult, sest kui sa seda mängid, oleneb kas sõpradega või mitte, aga sinu mängustiil paljuski, kui sa muidu tulistamismängudes võibolla ei ole nii agressiivne, ei lenda kogu aeg sisse, siis tegelikult Warzone'is väga hästi kajastub just, et aga ma võtangi rahulikult, ma ei kohe ei lähegi tulistama, ma kogun natuke nagu saan ja siis lähen, eks ole, kui ma valmis olen. Et see minu puhul nagu töötab, ma olen väga hea peitja. See kuigi no, päris elus on raske, sest ma olen suur igat pidi, et posti taha ennast ei peida, aga Warzone'is kuidagi saab hakkama, eks? Kui mul ei ole päris lihas, siis vähemalt mul on piksel lihased olemas, et see on mugav. Ja, aga ta on sõpradega ka kindlasti väga toredasti tehtud, sest no, Warzone ise on Battle Royaleidest, nad on võtnud kõik parimad elementid ju. Nad on võtnud suur valik relvi, igasuguseid, need näevad head välja, erinevad tunne on neid tulistada ja tegelikult no, Call of Duty üldse on ju hea relvade feel või tunnetus alati olnud, et nad teevad ju nii palju neid mänge, et nad peavad ju enam vähem ikkagi aru saama, et kuidas need relvad peaksid toimima ja see kajastub kindlasti Warzone'is. Ja mis veel Warzone'is on tore, kui sul üks sõpradest hukka saab, siis sa saad minna, ta läheb kuulaagi, sul on võimalus seda ellu äratada. Kõik sellised asjad, mis lisavad seda, et sa ei ole nagu võibolla mõnes muus mängus, mis sõpradega mängida, kui ütleme, et näiteks Fall Guysis. Kui sa Fall Guysis, sa lähed sõpradega mängima, üks teist ei suuda lõpuni saada, no siis ta lihtsalt passib seal järgmised no, 5 minutit. Et ei, no tore mäng on, aga tahaks ise ka midagi teha. Et Warzone'is seda on vähem kindlasti. Crossplay on asi, mida ma ise väga palju ma ei kasuta ise seda ja ma mõtlen, kuidas see mind mõjutab. Ma arvan, et see mõjutab mind nii, et ma ise ei saa aru sellest, sest tänu crossplayle ilmselt on palju kiiremini võimalik mängu saada. Et ma ise ei oska öelda, kas nüüd konsoolimängijatel on kergem või raskem hiire klaviatuuri vastu või ei, kui palju selle aimes sissid aitavad ja kõik see. Aga samas ma näen päris palju on ikkagi, kui sa vaatad seda mängulobi ja sa näed, seal on ikkagi kiir, see Blizzardi logo, siis on sul PlayStation, Xbox ja kõik sellised asjad, et see on ainult tore minu meelest. Järgmiselt mänguastelt ma ootaksin veel häid mänge. No isiklikult ma tahaks, et Warzone uus kaart tuleks korralik suur, mitte vana Black Opsi map, mida nad on kasutanud. See oleks üks tore asja, kui tuleks uus Warzone map. Ja üldse no, palju mänge tuleb välja. Ma eeldan, mida ma tahan mängida. See nimekiri mul kohe pähe ei tule, aga ma eeldan, et praegu nagu maailm on mul peal kõvasti aega mängida ja tahaks võimalikult palju häid mänge selle aastaga läbi mängida. Ma ei tea, mul on nii palju vanu mänge, mis ma tahan läbi mängida enne, kui ma jõuaksin üldse uute juurde. Mul on see backlog on ikkagi veel päris suur, et mul on siin Cyberpunki mängida. Ma tean, et Yakuza mängud tulevad arvuti peale, mida ma tahan ka läbi mängida nüüd terve selle, et ma olen ka oodanud, et
et saaksin selle 3, 4, 5, 6 läbi teha enne kui ma siis selle kõige uuema juurde lähen, mis see 7 või Like a Dragon nüüd on. Ja järgmine aasta oleks väga tore ka see, kui tuleks välja Path of Exile'i teine osa või suurem see expansion, sest see on see ikkagi minu põhimäng, mida mulle meeldib kõige rohkem mängida ja kui ma seda nüüd saaksin järgmine aasta juba, siis oleks suurepärane. Ma muidugi ei tea, kui palju neid see mõjutus kogu see pandeemia asjad, aga samas, kus nad olid New Zealand, Uus-Meremaa üpris normaalselt vist saab hakkama praegu, nii et äkki nad saavad selle mängu tehtud, ma loodan. Taot, ma võtan korra oma refundid lahti. Nii. Ma ütlen kohe, mis ma tean. Ma tean, mis oli 2020 kõige suurem pettumus. Ja see on jälle üks aasta. Kõige suurem pettumus aasta 2020 oli Fallout 76. Ja see on ikka veel elus. Ja see ikka veel murrab mu südan. Sest meil tuli välja see uus suur update või uuendus, kus nad lisasid inimesed lõpuks sinna maailma ja hästi lahedaks tegid. Aga mis nad sellega ära võtsid, oli see gruppi mängimine. Sest tegelikult mul oli lõbus sõpradega seda isegi alguses mängida. Mingil määral oli tore, eks? Minul oli raske, sest mul oli mäng katki. Aga mingisugune ikkagi sõpradega see mängida. Aga nüüd nad tegid niimoodi, et sa pead kõik selle põhi questid ja muud asjad tegema üksinda ära. Ja miks sa mul ikka veel haiget, et Fallout 76, palun, mis sa lõpeb ära enam helista mulle. Ikka veel, ta tuleb iga aasta tagasi mingi sellega, sa annab sulle lootust ka veel, et ei kuule, me tegime kõik korda ja siis sa lähed siin, see on korras, aga miks te kõik kolm muud asja ära lõhkusite? Iga aasta tuled taas, iga aasta leban maas nuttes, sest mis sa tegid minult kõik võttes. Kas sa mu käes mobiilmängude kohta ei küsi või? Ma ütlen, tead, et ma olen hakkanud ka mobiilseid mänge mängima. Ei, üks probleem oli see aasta, mis mulle nagu mängude mõttes raskemaks muutus, oli see, kuna enam ei saanud nii palju väljas käia, siis ma pean ütlema, et mu Pokemon Go level, nullis. Ma ei ole üldse mängida saanud, sellepärast, et mul on Lasnamäel ei ole ühtegi Pokestoppi lähedal. Siin elu ei toimu, Pokemonid ei julge siia kanti tulla. Ja mis ma olen pidanud tegema? Ma olen RuneScape'i hakkanud mängima. Reaalselt, ma istun, teen fishingut. Ma ei arvan kunagi, et see juhtub, aga nüüd ma olen siin lihtsalt. Ma olen lihtsalt tik. See on see, mida Fallout 76 minuga tegi. Oleks ta minuga lasnud rahulikult edasi mängida? Ma ei peaks praegu ruunis olema, aga ma olen. ma mängin kõhti jaapani keele õppimise mäng. Aga see ei ole päris see teema, mis läheks üles, ma arvan. Rohkem ma olegi mobiili peale mängib midagi. Ma mõtlesin, et hästi laha ei oleks, kui Minecraftil tuli ka Pokemon Go moodi mäng välja, et neil on ka see Minecraft Earth, et sa käid ringi, kogud mingi blokke ja lahe ja siis aga Earth on lockdownis. Ma ei ole seda ka mängida saanud. Kõik on Fallout 76 süü. Mul ei ole pükse jalas. Enam ei ole. Ma võtsin tegelikult vaikselt interviu ajal ära, et püksid jalasta. Et ma ennast mugavalt tunneks. Kas sa tahad, et ma näitan?